Franchement, je te préviens tout de suite, c'est vraiment pas mon truc. Ce sera le Pérou si j'en mets 2/5. Enfin, je vais essayer quand même. Oh la vache! Oh putain, en plein dans le mille! J'ai le cul bordé de nouilles! Fais gaffe à ton fric! On va chez Sizzler, on va chez Sizzler, on va chez Sizzler. J'en ai jamais eu deux à la suite. Allez, Billy Boy, ouais, allez, allez, c'est bon. Ouais. J'ai vraiment du bol. Ouais, j'ai vraiment du bol. C'est à chier. À chier, on dirait qu'il balance une brique. Aucun style, vraiment, c'est de la merde. Moi, je fais ça dans l'esthétique. C'est bon d'être aussi bon. Ouh, le sens de la beauté est une joie pour la vie. C'est mon pote John Keats qui a dit ça. John Keats, c'est mon pote. Tu sais le poète? Ouais. Ah ouais? Moi, j'en ai jamais eu trois à la suite. Non, je préfère vous le dire franchement, les mecs, jamais de la vie. Ouais, ça, je te crois. Oh, c'est dingue, il faut que j'achète un billet de loterie. Il y a des matins comme ça, on se lève, les oiseaux chantent et... C'est pas dégueulasse, excellent. T'es vraiment le meilleur, Sydney. C'est vrai! Et je me sens en veine aujourd'hui. Oh, la vache! Oh, 4 à la suite! Tu sais, j'ai envie de dire que j'ai une veine de cocu, seulement je suis pas cocu. Alors j'y comprends rien, là, c'est le délire. Ouais. Bon, alors vas-y, Sidney, réveille-toi, putain, réveille-toi! Oh, mais t'en fais pas pour moi, vieux, reste cool, là, je vais me le faire. J'en suis sûr. Hey, tu sais pas quoi? Michael Jordan est venu ici une fois. Je l'ai enfoncé, petit blanc, t'imagines ça? Oui, moi j'enfonce un blanc. Je l'ai vu de mes yeux vus, Billy, c'est la vérité, vrai! Et Michael m'a dit, hé! Toi, tu devrais jouer professionnel. Pro? Je lui ai dit non. Rien à foutre. Je suis le plus pro des amateurs. Respectez ce mec, c'est le roi des rois, Billy. Allez, on voit le ballon et on va bouffer chez Sizzler. Tu vas la voir, Sizzler. Oh, putain. Je vais garder le bras levé. Serrez-moi la pince, le mec. Super. Oh, bordel, c'est... Oh, je te jure, c'est trop génial d'être aussi fort. Ça va, ferme-la. Oh, Bugs Bunny, tu me le dis si je te dérange. Non, tu me déranges pas, mais tu me tapes sur les tympans. Tu sais, je vais te dire, en voyant un mec comme moi avec cette merde à l'envers, les chaussettes, le futal de demeurer, vous vous dites, voilà un pauvre type, c'est pas vrai? Ouais, un vrai clodo, ouais. Ouais, ouais, un vrai clodo. Exactement, ouais, c'est le mot. Mais ce que vous pigez pas, les gars, bah, c'est que c'est du grand art. Ouais, c'est même vachement crevant d'arriver à faire passer un playboy pour un pauvre type ou un clodo. Ah ouais? Alors j'ai forcément une très bonne raison. Eh ben là, tu vois, tu m'as convaincu, hein, même si la raison, je la vois pas. Le fait est que si je manque ce tir, je passe quand même pour un pauvre type. Vas-y toujours, on va voir. Mais si tu foires, tu te seras fait battre, voyons, pas une fois, mais deux fois par un pauvre type de clodo blanc. Et c'est du tout cuit. Du tout cuit. Sidney. Tout cuit comme un bon poulet rôti. De chez Burger King. Sidney, vieux, je te signale que le vent m'a gêné un peu à mon dernier tir. Tu devrais corriger un peu. Vise à gauche dans les 20 cm. Regarde ça, t'as tout ça au bout des doigts. T'es foutu, j'ai baisé des tas de joueurs bien meilleurs que toi, pauvre con. Le lance pas comme une brique. Hé, hey, t'as fini ton serment. Tu le laisses tirer ou quoi? Allez, allez. Oui, j'ai le fric. Allez. Tout est dans le poignet. Hein? Ok. Ouais. La brique. Putain. T'es vraiment un enfer. Rends-moi mon fric. C'est plus mais lâche-moi, fric, bordel. Voilà un homme intègre. Eh, hey, n'en fais pas trop, hein, t'as juste eu du bol. C'est tout sauf du bol. Eh, hey, t'avais dit que tu m'inviterais chez Sizzler, Sidney. Oh, putain, ferme donc ta saloperie de claque-merde anorexique qui me pourrit la vie. Envoie ton verre solitaire au Bahamas et embrasse-le bien de ma part. Dégage, fous-moi la paix.